Jesus. Bro, this one na broad daylight robbery o. That one na Igbo awero, na Igbo one. Na Igbo awero. Na why you collect your bag? If na Yoruba, they go collect your slippers join. Ebelebe tupu ata ya oke iburu ya ka a na-eme. Yes. My son. Baba. Baba, why are you here? Abeg, forget why am I here. The main problem na how I take enter Lagos like this now. Person wey been tell me say make I come Lagos. That is person wey just see me online say I don too suffer for village. Say make I come Lagos. Say if I reach, make I call am. I enter Lagos, dey call this guy, he no dey pick my call. Abeg, hope say no be all this format una dey use. You go later you come say make I give you transport, make you use go back. No, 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 Baba. I'm here to stay. Okay. You get that? And they tell me say bad boys full this area. Which area be this? Ah, yeah, na Ajah now. Hey, I dey hear say agbero dey here well well o. Ah, dey plenty o. Ah, thank God say I just comot. Once you hear my phone, yeah. I swear. Ah. Baba, thank God. Yes! Your money or life? Ah. Name that bag, name that phone. Okay, I don't know. I don't know bag here. Baba, they dey rob me o. You no go. Jesus. Bro, this one na broad daylight robbery o. That one na Igbo awero, na Igbo one. Na Igbo awero. Na why you collect your bag? If na Yoruba, they go collect your slippers join. How don't you dey check it them? That guy collect my phone o. He collect am. Jesus. Baba, eh? I just enter Lagos. Which kind thing be this? Abeg, no implicate me on me. You see, as you go, you see any phone here? I no see. They don thief everything wey I get. My phone. Jesus. You know my guts now. No be only me start. I get one small guts wey I carry from Benin. They thief am. Jesus. Na normally you don go through a lot for this area o. Shit. I don't know who dey give this boy signal say person come here. Once person come here now, bam, one find solution. They don enter. Hey! That one na Igbo agbero, you no see, come on. You hear him voice. If na Yoruba one, they go collect your phone, collect your slippers. Jesus, Baba, I don't know my right from my back now. Because that phone now, na where contacts dey. My bag, nothing. These people have rendered me. I don't know what I wan do now. Now I wan follow you cry. That's all I can do. No, no. Baba, I swear, you go help me o. Eh? Jesus, you go help me. I no get where anywhere now. Now you be my, as I'm looking at you, you are like a father figure to me. All those people wey you say they stay under bridge, I think say they take them there. Jesus. Na like this e dey take start. You go just go find position under that bridge. Abeg. You go before light come, but if light come, everywhere dey full. If light come, everywhere don full, abeg. Under that bridge, everywhere don full. Ah, ah, everywhere dey full na. Abeg, ma dey with you. No, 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 you no dey with me o. Me, I dey under bridge too. Na once I close, I close now, I dey put leg there na. Na nothing I dey, I mount here, Baba. I mount here. Hey! Welcome to Lagos. With your space, where you dey stay for that place, e make sense. For under the bridge? Your side make sense. No too, I dey stay one near, but e get money water wey dey there, so me and them dey share quarter. But nothing much, we go just dey together. I swear, na to find customers like this o. Just start work, start work. But your work dey work. Your juju dey work. You know wetin? Wetin? You go dey do agent for me for juju. They get house agent. This Lagos, na everybody na agent. Yeah. They dey find house, they dey find apartment. Realtor, real estate. Realtor. Yes. Now you be jutor. Jutor. Jutor, jutor. Oh, juju, juju. So now just go. Anybody wey get problem, carry am come here. Tell am say na we dey run am. Okay, Baba. Work don start. Welcome to Lagos. Yes, welcome. Wait. Where agba phone here now? Eh? Na agba phone here. You get phone wey dem wan buy. Just go dey find people wey need problem come. Okay, Baba. Come, I come. You know where you go go now? Where? Go apartment. Find all the content creators. Tell them say you get who go dey give them views. They go. Yes, yeah, yeah. Thank you.